Видзаолан, эфирын «Не политическая кухня по-коми» уджтас. Мый ме кӧсъя шуны, мыйӧн тайӧ луныс торъялӧ мукӧдсьыс, а сійӧн, мый талун бӧръя тӧвся лун. И талун нӧшта на, и кӧсъя шуны сы йылысь, мый заводитіс Ыджыд видз, и дерт, тайӧ кутшӧмкӧ ногӧн миян талунъя передача вылӧ, дерт, кыдзкӧ ногӧн мыйкӧ кутас тӧдчыны. Но а коді локтіс миян кухня вылӧ, ме час тіянӧс тӧдмада. Дерт, уна нин тӧдӧны, но ме и нӧшта ӧтчыд шуа. Тайӧ, да, Елена Хозяинова, Коми йӧзкостса радиоӧн шеф-редактор. Шеф-редактор, да. Да. Правильно. Но бур лун нӧшта ӧтчыдысь. Бур лун ставныслы. Да, и ме ещӧ кӧсъя шуны, мый коді оз тӧд, «Юрган» вылын не сӧмын телевидение, «Юрганыс» сійӧ миян телевидение и радио. Вот, да, радиоас тэ сэні шеф-редактор олан. Да, сідзи. Вот. Ставыс. Ме заводиті нин сідзи, куті нин шуны тулыс йылысь, куті нин шуны Ыджыд видз йылысь, и висьтав, мый ми кутам дасьтыны. Вот. Значит, талун ми кутам дасьтыны куимтор. Куим. Куимтор, да, представляйтан. Вот. И ӧтикыс миян лоас тшак, сора перловка. Да. Мӧдыс, значит, миян лоас тувсовъя салат. Миян лоӧ, мый оз тырмы, значит, да, да, витаминъяс оз тырмыны. Ну и вот. И мед миян вӧлі настроение, мед миян вӧлі, значит, Ыджыд видз дырйи. Вина. Абу. Эн ай тӧдмалӧй. Тайӧ вот миян лоас кутшӧмкӧ юмовтор, коді миянлы кутас сетны Ыджыд видз дырйиыс вынъяс. Вынъяс и настроение. Но дерт. Торйӧн радейтӧны юмовторсӧ, сійӧ ж. Ну, конечно, да. Сійӧ, да, наверное, и абу сӧмын нывъяслы. Ті, наверное, тоже радейтанныд, да? Вот. И самӧй бурыс тайӧ сыын, мый тайӧ весь Ыджыд видзсӧ позьӧ сійӧс видзны, талун, шуам, вӧчам, и став 40 лунсӧ тайӧс позьӧ хранитны, сійӧ оз портитчы. Вот. Ну, давайте заводитам. Давай. Значит, заводитам ми талун, кыдз тай шуласны, первое блюдо, второе и третье, да? Ну, компотсӧ ог ӧй. Вот. Первое блюдо, значит, миян лоас перловка тшакӧн. Тайӧ кос тшак, тайӧ кӧтӧдӧм кос тшак, кӧтӧдӧм, а потому что косна сэсся дыр пусьӧ и, ну, колӧ кӧтӧдны, в общем. Да, водзвыв кӧтӧдӧм, да, если кодкӧ, например, кутас юасьны. Юасьны, да. Вот. А сэсся ведь Ыджыд видз дырйи шулӧны, мый оз тырмы белок. Да. Зэв ёна беспокоитчӧны кодъяскӧ. Вот. И тані вот, значит, белокыс сымында жӧ, кымын и яйын. Да, тшакас. А кос тшакас, кос тшакыс ещӧ зэв сэтшӧм приятнӧй аромат, да, сылӧн. Зэв сэтшӧм, да, лӧсьыд дука и кӧра. Да. Вот, значит, ми вундасям пока. А сэсся тӧданныд, ме ещӧ кӧсъя висьтавны, коми йӧзыс ведь зэв ёна радейтӧны простӧй сёянсӧ вӧлі деревняясӧ, да? Значит, тшак, значит, тшак, картошка, ну, картупель, миян шуӧны каколь. Каколь, да. Каколь шуӧны, да. Значит, кос тшак, кос яй, сэсся яйкӧ сэтшӧм, значит, ыджыд и ыджыд сэтшӧм кусӧкъяс, пӧсь ыджыд пачын. Сёйны кӧ сёйны. Да, в общем, сёйны кӧ пӧсь сёйны, тем более семьяясыд ыджыдӧсь вӧлісны сэки. Вот. И миян ӧні, меным кажитчӧ, мый зэв ыджыд потеря, или кыдзи сійӧ шуӧны-то? Воштӧм. Воштӧм, да. Мый керкаяссӧ, выль керкаяссӧ деревняясӧ стрӧитігӧн оз вӧчны ыджыд пач. Ыджыд пачыс ведь сійӧ быттьӧкӧ мойд кодь. Сійӧ ведь шондас. Сійӧ, значит, мый миянлы вермӧ вӧчны. Лунтыр мунан, уджаласны сымда семьяясӧн, сымда челядь. Локтасны рытнас, ставыс пусьӧма, пӧжасьӧма. И ставыс пӧсь. Шоныд лов, да? Да, сійӧ лолыс керкаыслӧн. Деревенскӧй керкаыслӧн сійӧ лолыс. Значит, кыдзи шуӧны деревняясад, ыджыд пачыс жар луннас сетӧ кӧдзыд. Сійӧ аккумулируйтӧ кӧдзыдсӧ. А пӧсьсӧ тоже аккумулируйтӧ. Значит, ӧтикысь, например, ломтан, и сійӧ кык-куим лун вермӧ сетны шоныдсӧ. Вот. Значит, кӧдзыднас шоныд, сэсся став гын сапӧгъястӧ, ставыс ӧні кепысьясыд, квайтнан челядьыслӧн, шуам, или кӧкъямыснаныслӧн косӧсь. Сэсся пӧль-пӧчыд сэтӧн, коньӧр лысьӧмъяссӧ ассьыныс лечитісны. В общем, ставыс бур. Ыджыд пач тайӧ миян, значит, Сэтшӧма ностальгируйтан, тайӧ мый, ыджыд пачыд керкаыд али мый? Конечно. Да. Миян дедлӧн керкаын век на эм, просто дедлысь керкасӧ ӧні колӧ быттьӧкӧ вайӧдны бур. Дзоньтавны. Да, дзоньтавны. И пача керкаыд вӧлі сулалӧ кӧні? Пачыс. Керкаыс. А, ми ачым Куратовоысь, но Куратовонас быттьӧкӧ кодъяс олӧны асьныс Куратовоас. Куратовосӧ некод оз шу, висьталӧны Кебра. Да, да, да. Кебраса пӧ. Вот. Ме Кебраса тоже. Чисто Кебраса. Да. Так, ну, код оз тӧд, Кебраын чужлісны Лена кындзи нӧшта на тӧдчана йӧз. Да. Кыдзи Иван Куратов. Нина Куратова. Нина Куратова. Вот. Да, ещӧ и журналистъяс ті кындзи, да? Да. Пӧшти джын юрганыс Кебраысь. Да, да, да. Постнӧй вый чуть-чуть пуктыштам, ог уна. Постнӧй миян сотчӧ. Да, зэв сьӧкыд, да. Ой. Пӧвъясыс миян сюрисны, да? Да, тайӧс лэптан, да. Прамӧй плака. Прамӧй Ленинӧн лоан. Кыдз тайӧ сійӧ керсӧ босьтӧма, да. Керсӧ кыскалысь, да. Кыскалысь, сэтшӧмӧсь жӧ. Так, значит, примерно, наверное, та мында. Ог тӧд, Александр Григорьевич, та мында олас оз? Олас. Татчӧ жӧ, да, татчӧ жӧ. Ӧні вундалам лук и морковь. Ті мый выбирайтанныд? Давайте, конечно, ті лук. А ме тогда морковь. Ну, давайте. А Кебра ставыс, ну, коді быдмӧ, на ставыс кӧсйӧны кытчӧкӧ мунны творческӧй уджалӧ, это, уджалысьӧн, да? Оз. Ну, тэ ведь локтін телевидение вылӧ уджавны. Ну, ме телевидение вӧчи. Эг, дерт. Ме вообще, меным кажитчӧ вӧлі ичӧт дырйи, мый сійӧ кутшӧмкӧ вообще уджыс, телевидение вылас уджыс, сійӧ вообще, ну, кытӧнкӧ вообще, да. Да, но сійӧ дзик-дзик быттьӧкӧ кытӧнкӧ мӧд планета вылын. Да. То есть Кебраса олысьяслы сэтчӧ вообще, ну, некыдз и некыдз, да. Вот. И велӧдчи, сэтӧн ме быттьӧкӧ бура велӧдчи, сэсся ме муні гимназия искусство велӧдчыны. Вот, сэсся гимназия искусство помалі, сэсся помалі университет. Вот, босьті классическое филологическое образование, значит, уна лыддьысьны колӧ вӧлі, уна гижны и уна думайтны. Ме пукала, диплом босьта, мыйкӧ сэтӧн ставнысӧ коралӧны, шуӧны, вот, диплом сэтӧн сеталӧны, и ме думайта, а кытчӧ ме муна? Неужели помасис, да? Велӧдчи, та мында лыдди. Сэки юрганыд эз на ло. Вот, вӧлі «Коми гор», но меным кажитчӧ, мый сэні вӧліс, сэтчӧ меным вӧлі кажитчӧ, но сэтчӧ, но дзик нин некыдз он веськав, но дзик. Вот, и кытыськӧ ме, ог тӧд, телефонъясыд, сотовӧйясыд сэки эз на вӧвны. Вот, кытыськӧ ме ачым даже ог представляйт, ывлаӧ муна, и кытыськӧ ме тӧдмалі, мый заводитчӧмаӧсь курсъяс, кӧні журналист лыддьӧ, значит, телевидение йылысь, кыдзи гижны текстъяс. Да, да, да. Вот. И сійӧ зданиесӧ ни нинӧм ме вӧлі ог тӧд, сэсся кытчӧ локті, кыдзи ме сэтчӧ локті, быттьӧкӧ. Вот ачыс быттьӧкӧ сідзи вайӧдіс. Вот, сэсся ми, значит, кык недель кывзім, и вӧлі сійӧ, значит, Николай Федосеевич Зюзев. Ну да, Зюзев, ме вӧлі тӧда, мэтр. Да. Коді олӧ Америкаын, да. Вот, зэв бура сійӧ миянкӧд быттьӧкӧ велӧдіс миянӧс, кыдзкӧ вот, и сійӧ жӧ некымын морткӧд сэсся бӧрас быттьӧкӧ вӧчисны экзамен сяма. Вот, и шуам, если кӧ вӧлі сэтӧн кывзысьясыс зал тыр. Да, да, да. Вот, то сэтысь бӧрйисны, шуам, вит коми мортӧс и вит рочӧс. Ага. Вот. И менӧ тоже бӧрйисны. Значит, каналыд абу. Операторъясыд абу. Эм сӧмын корреспондентъяс, но сэтӧн инженерная служба, потому что найӧ вӧлі налаживайтӧны сӧмын на аппаратурасӧ и сӧмын на только сетьсӧ. Да, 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 да. Телефонъясыд абуӧсь, ме вӧлі снимайта патера. Ага. И вӧлі ставным мунам миян патера вылӧ, и босьтам телефоннӧй книжка. Да, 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 да. Сэсся сійӧ телефоннӧй книжкатӧ звониталам. Ага. Так ми звониталам, ещӧ ог просто йӧзыслы. Ага. А кутшӧмкӧ, например, спикер Госсовета. Да, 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 ещӧ тіян кутшӧмкӧ проблема, абу, да? Миянлы колӧ тема. Тема, да? Да, конечно. Ага. Ми что, миянлы колӧ тема. Вот сэсся заводитіс тан телевидение. Да, сэсся ветлӧдлін и корсин тема. Да. Огурец шырӧм, да. Ну и морковь шырӧм. Да, и татчӧ жӧ лук. Лук татчӧ жӧ. Татчӧ жӧ, да, ставсӧ прямо. Ӧні тусовӧй салат ми вӧчам. Тусовӧй салат кутам вӧчны, да. И вот тэ уджалан телевидениеын. И ставыс тэныд кажитчӧ. Йӧзыскӧд. Йӧзыскӧд уджыс меным век кажитчӧ. Ме потому что йӧзсӧ радейта. Да ты что? Особенно деревенскӧй йӧзсӧ ме зэв ёна радейта, потому что ме ог тӧд, сэні быттьӧкӧ деревняас, вот кыдз тай шуласны, соль, соль земли. Сэні настоящӧй йӧзыс. Найӧс быттьӧкӧ, ну, кыдз шуласны, настоящӧй олӧм олӧны. Му олӧм, вот мускӧд вӧдитчӧны. Но деревняса йӧзыс, да? Да, да, да. Найӧ зэв кутшӧмкӧ сэтшӧм наивно, кутшӧмкӧ бурӧсь. Вот меным сійӧ кажитчӧ. Но оз кужны некытчӧ притворяйтчынысӧ, мыйкӧ сэтӧн эшшӧ, мыйкӧ. Вот и ӧтикысь меным зэв ёна кажитчис, мый ми локтім, мый быттьӧкӧ деревняӧ, тоже сэтшӧма полӧ прямо, вот, администрациясянь сэсся звонитӧны, типа, всё, отказывайтчӧны, ог вермы, да. Сэсся сэтшӧма полӧ, да, мый я сэтшӧма полӧ. Вот, а администрация сэсся найӧслы шуӧны. Да эн ай полӧй, висьталӧны, сэтшӧм жӧ зэв авъя йӧз локтісны, он жӧ полӧй, коми йӧз. И сэки миянӧс быттьӧкӧ вот и примитісны. Но ме тайӧс быттьӧкӧ запомниті. Мый тэ виччысян, кор мунан деревняӧ? Ачым ме быттьӧкӧ йӧзсьыс ог пол. Ачым ог пол, потому что ме найӧскӧд быттьӧ кодыр договоритча нин, ме примерно тӧда нин, кутшӧмӧсь, да, мыйсяма йӧз. Мый сюрӧ найӧс йылысь ме тӧдышта нин. Вот. И муна, конечно, дасьтыся, век дасьтысьтӧг оз позь. Значит, во-первых, юасян, век ведь ветлӧдлан кутшӧмкӧ интереснӧй йӧз дорӧ. Вот, мыйӧн найӧ занимайтчӧны, кутшӧмджыкӧсь найӧ, эшшӧ мыйкӧ. Но унатор быттьӧкӧ тӧдан нин мунігӧныс. Мед не бӧбъявны сэсся, сэтӧн мед не юасьны нинӧм абусӧ. Ёна ме гудралышта, ог? Да, конечно, обязательно колӧ гудралыштны. А то сотчас и... Да, колам сотчӧмыс, согласна. Выльысь ставсӧ ковмас вӧчны. Ме йӧзсьыс быттьӧкӧ ог пол. А мыйысь полан? Уджад. Уджын. Мый ме кыдзкӧ, например, петкӧдла или гижа мыйкӧ не сійӧс, не сідзи. Мый мортыс лоӧ лёкджык. Да, мый сійӧ, ме петкӧдла лёкджыка или ог полнӧя петкӧдлы сійӧс. Кутшӧм сылӧн вот сьӧлӧмыс, да, шуам, гашкӧ, да? Мортыс бур, и тэ аддзан, мый сійӧ бур, а тэ вӧчан, и йӧзыс оз гӧгӧрвоны, телевизор видзӧдысьяс. Да, мед эськӧ, да, мый сійӧ сэтшӧм бур, да, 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 да. Потому что ме вот, например, кодыр ветлі Ижмаӧ, Изьва районса Гамӧ, сэтӧн тӧдмаси, но зэв бур вообще сэтшӧм гозъякӧд, но и найӧ сы йылысь позьӧ вӧлі вообще, но, кино снимайтны, потому что до такой степени сійӧ, но, шунасны тай, паськыд сьӧлӧма, да, бур, сэтшӧм бур войтыр, да. Тайӧ вот Василий Иванович Чупров гозъя. Найӧ зэв унатор Изьва районас вӧчӧны быттьӧкӧ, да? Но просто менам восхищение быттьӧкӧ лоис эшшӧ сы вӧсна, мый найӧслӧн керкаыс, и керка дорыс да мый да, но просто вообще дзик мойдын кодь. Да. Но вообще, сэсся кыдзи найӧс петкӧдлыны, найӧ тӧдӧны 100 миллион тысяча кывбур наизусть. Ага, да, да, Василий Иванович висьталӧ, типа, каяс вӧр керкаас, сылӧн сэні аслас библиотека. Да, да, что? Да. Вӧр керкаын. Вӧр керкаас библиотека, но аслас керкаын дерт библиотека. Вот, значит, найӧслӧн даже, ме вот, найӧслӧн шуӧны шы, конюшня. Конюшняыс даже керкасьыс мичаджык. Библиотека. Абу, абу. Вот, значит, сымында тӧдӧны кывбур, сымында коми, роч, всякӧй уна зарубежнӧй, зэв уна лыддьысьӧны. Ну, в общем, и ме думайті, ме тайӧс йылысь ог вермы висьтавнысӧ. Ну, ме найӧс йылысь висьтала, ставыс лоас этша. Век этша. Да. Сэсся кыдзкӧ мыйкӧ вроде бы вӧчи жӧ, и даже сэсся бӧра звӧнитліс да висьталіс, но кажитчӧма мый. Вот. И мукӧддырйиыс вот полан, что он вермы петкӧдлыны ставсӧ. А ёна окота, медым, ме тӧда, мый вот миянлы оз сэтшӧм частӧ звӧнитны йӧзыс, да? Кыдзи мукӧд. Бӧрасӧ, да? Да, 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 бӧрасӧ. Ну, ну, ну. А ёна колӧ журналистлы вот воча кывйыс мортсяньыс. Ну, или телевизор видзӧдысьсянь, да? Наверное, оз сӧмын сійӧ журналистлы кол. Шуасны тай, миян тай Кебраын шуӧны, типа, мелі кывйыд пӧ и каньлы бур, да? Вот, значит, и понлы, и кывтӧм пемӧслы, ставныслы бур. Сійӧ ведь ставныслы бур. А журналистлы, да, колӧ жӧ. Ну, конечно, колӧ, естественно. Сійӧ тоже колӧ. Сійӧ, например, асывнас кодкӧ звӧнитлас, шуам, видзӧдім передачатӧ да, ну, кажитчис. И быттьӧкӧ мед сійӧс некод эз кыв, только тэ кылін, и тэныд уже лунтыр нин рад. Всё равно сійӧ колӧ, бур кывйыд быдӧнлы колӧ. Да. Лена, а ачыд збыль вылас кӧ вот эм кутшӧмкӧ тэнад радейтана сёян? Но меным мыйлакӧ ичӧтысянь кажитчӧ жаритӧм картошка. Абу пражитӧм, жаритӧм. Жаритӧм. Да. Сэсся меным кажитчӧ пӧжалӧм нянь, кодӧс мама пӧжалӧ. Вот. Сійӧс и мукӧдыс радейтӧны пӧсь йӧлӧн. Да, да, да. Но ме мыйлакӧ йӧлсӧ вот ичӧтысянь ог радейт. Меям челядь тоже оз радейт, мыйлакӧ, ме ог тӧд. Ну, вот кыдзкӧ сідзи, да. Но может быть. Вот. И ме вот сійӧс вот пӧсь чайӧн. Думайтчан, вот эськӧ на асывнас чеччан, обычно вот гортад вӧлі чеччан. И мамыд горзӧ: «Ленук, лок». Ну, сідзи оз горзы, но быттьӧкӧ. Вот, сійӧ меным кажитчӧ. А кодыр ёна-ёна тшыгъяла, ме думайта колбаса бутерброд йылысь. Ага. Вот тоже ме некутшӧм, быттьӧкӧ, некутшӧм пертуньонияс йылысь ме тоже ог думайт, да. Абу, абу. Вот татчӧ ещӧ тайӧ салатас пуктам зелёный лук. Вот, значит, тайӧ зэв колана тор. Кодыр деревняясас ветлӧдлан, кывзан, кыдзи сэні сёрнитӧны йӧзыс. И вот меным ещӧ тоже сійӧ кажитчӧ, мый найӧ сэтшӧм сӧдза сёрнитӧны, прямо мукӧддырйиыс просто кывзан и наслаждайтчӧ, да. Кӧть мый сёрнитӧны, да, особенно челядьыс, кодыр заводитасны коминас байтны, ой, сійӧ вообще. Да, сьыланкыв кодь. Сьыланкыв кодь, да. Эм татшӧм торъяс. Эм, эм, эм. Сэсся сёрнитӧны ведь диалектнӧй кывъясӧн. Меным сэтшӧма кажитчӧ, и ме, например, быттьӧкӧ сторонник, мед эськӧ диалектнӧй кывъясыс пырисны литературнӧйяс. Потому что найӧ быттьӧкӧ озырмӧдӧны кывсӧ, озырмӧдӧны. Выль вир. Выль вир и вообще зэв мича кывйыс. Изьваса диалектын, вон, меным кажитчӧ, вот сэтӧн шуӧны эськӧ джын кывйыс роч. Но наяслӧн зато кутшӧмкӧ сёрнитан ногыс. Кутшӧмкӧ мый. Ну, ага. Кыдзкӧ висьталӧны. Мыйлакӧ тайӧ перловкасӧ шуӧны солдатскӧйӧн, мукӧддырйиыс либо туристскӧй. Но на самом деле, меным кажитчӧ, мый тайӧ... Шрапнель номер 5. Да. Зэв незаслуженнӧя, меным кажитчӧ, тайӧ перловкасӧ, значит, меным кажитчӧ. Мен тоже, вот даже азя шыдсянь на мен сійӧ кажитчӧ. Да, бара жӧ ичӧт дыр, да ведь? Да, да, да. Азя шыд ми... Абу порсьӧн, ньӧти абу порсьӧн, да, кӧть эськӧ порсьлы вӧлі вӧчлӧны жӧ. Да? Ӧти, да. Ӧти чугуна вӧчӧны, да? Ӧти чугунакӧн порсьлы, мӧд чугунакӧн мортлы, да. Да. Аслыным. Ну, вот, а тайӧ, значит, миян перловкаыс, ӧні жӧ зэв ёна увлекайтчӧны йӧзыс всякӧй фитнесъяснас и всякӧй, значит, вӧсньӧдчӧмъяснас. Да, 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 да. И тайӧ, значит, перловка шыдӧсыс как раз буретш татшӧм йӧзыслы. Ну. Потому что тӧданныд... А мыйла нӧ ми порсьӧс вӧлі вердам? Нет, ну, неправильно. Неправильно, да. Миян артмис татшӧм нин, то зэв мича, даже нин тадзи просто позьӧ сёйны, да ведь? А ми ещӧ ведь тайӧс вӧчаламӧй. Пӧжыштам. Пӧжыштам, да, горшокӧ сёямӧй, пуктамӧй, значит, духовкаӧ. Тайӧс, наверно, ми тіянкӧд эгӧ солалӧй. Эгӧ. Эгӧ, значит, солалам. Та мында вылас ме босьті пань джын кымын солсӧ. Вот, если кӧ кодлыкӧ оз тырмы, сэсся аслыс солалас, да. Да. Так, ну, в общем, ӧні ми гудралам. Да, гудралам, ми тэчамӧй горшочекъясас. Давай. Давайте тэчамӧй татчӧ. Ог нин кӧ туюась, но пуктӧны оз татчӧ нӧк. Да, нӧксӧ кӧ, дерт, пуктан. Абу нин постнӧй. Вот, лоас эськӧ бур, если кӧ он постуйтчы. А постнад, наверно, оз ков. Тані зэв уна всякӧй микроэлементыс, коді колӧ миянлы. Вот. Б группа витаминъяс, кодъяс как раз миян войвылад оз тырмыны. Ошибочнӧя лыддьӧны, мый миян С оз тырмы. Самӧй ёнасӧ, а оказывается, Б. Да ты что? Да. И мый колӧ сёйны, медым сійӧ вӧлі? А, значит, зерновӧй тай шуӧны. нянь. Вот, всякӧй разнӧй шыдӧсъяссӧ. Вот, уналаын сійӧ быттьӧкӧ эм. Значит, татчӧ колӧ содтавны ва. Мед быттьӧкӧ. Уна колӧ? Ну, сейчас ме висьтала, чуть-чуть ещӧ. Всё. Мед быттьӧкӧ унджык лоис, чем перловка. Не уна, медым быттьӧ, да, быттьӧ тупкыштӧ. Да. 200 градус. Часӧдз, конечно, не этшаджык, но мукӧд дырйиыс овлӧ, что этшаджык. Тэнад жӧ кык челядь, да? Да. Вот збыльысь на лыддьысьӧны, да? Збыльысь лыддьысьӧны, менам, ну, ичӧтджыкыс быттьӧкӧ сӧмын на заводитӧ лыддьысьнысӧ. Ага. Вот, но меным кажитчӧ, мый сійӧ тоже кутас радейтны лыддьысьны. А ыджыдджыкыс, сійӧ зэв ёна лыддьысьӧ. А кыдз колӧ вӧчны, медым челядь лыддьысисны? Вот, тайӧ зэв ыджыд проблема. Менам тайӧ проблемаыс эм жӧ. Да? Да. Ме, честнӧя кӧ, ог тӧд, кыдзи. Но ичӧт дырсяньыс ме быттьӧкӧ наяслы лыдди ставсӧ, менам зэв уна детскӧй книга, зэв уна детскӧй литература, ну, менам, например, абу, ме ӧнӧдз на ньӧбала книгаяссӧ. Да? Да. И быттьӧкӧ, и ыджыдджыкыс, ыджыдджык нылӧй менам лыддьысьӧ кӧ, конечно, радейтӧджык книгасӧ лыддьыны, но книгаыс кӧ абу, то лыддьысьӧ, конечно, и интернет пыр. Вот. И ме даже мукӧд дырйиыс сылы шуа: да эн нин лыддьысь, тырмас нин лыддьысьны, тэ синтӧ портитан. Например, 3-4 арӧснас нин ми став Эллияссӧ лыддимӧй, коді тай «Мы в город изумрудный, да-да-да-да, идём дорогой трудной». Вот. Сэсся Дашалы ковтіс кажитчыны, ыджыдджыкыслы, «Гарри Поттер». И сійӧ второй классас став книгасӧ сизимнансӧ лыддис. Да. Да, сразу. Притом сэтшӧм ӧдйӧ, ме сідзисӧ ог куж лыддьысьнысӧ. Вот. А сэсся колӧ сетны, наверно, сэтшӧм книгаяс, мед наяслы кажитчис асланыслы. Меным кӧ оз кажитчы, значит, наяслы оз жӧ кажитчы. Верманныд пуктыны сійӧ зеленьсӧ, значит, татчӧ. Тайӧ салатыс зэв чӧскыд, конечно, майонезӧн. Или коді нӧк радейтӧ. Но вообще зэв бура быттьӧкӧ мунас. Но ӧні ми быттьӧкӧ намереннӧя огӧ сійӧс пуктӧй. Да, ми виччысям. Да, да, ми ачымӧс мыйыськӧ видзам, да? Да. Видз. Вот. А тайӧ, коді, шуам, тайӧ верующӧйяслы быттьӧкӧ, эскысьяслы зэв сэтшӧм, кыдзи шунысӧ, ну, зэв ответственнӧй быттьӧкӧ, да? Кад. Вот. А коді, шуам, вот оз сы серти быттьӧкӧ кӧсйы постуйтчынысӧ, да, виччысьны. Позяс ведь и татшӧмторсӧ вӧчлывлыны век, потому что нинӧм лёкыс организмыдлы оз ло. Он кӧ кут сёйны яй да чери, потому что тайӧ ведь и холестеринсӧ бурӧ вайӧдӧ. Вот аслам серти висьтала, колян во, шуам, да? Ме как раз кӧсйи вӧлі ветлыны санаторийӧ, и холестерин вӧлі сдайтчӧма вир, и шуӧны, типа, зэв ичӧт, нижняя граница нормы, ті, буракӧ, постуйтчанныд. И ме шуи, мися, да, вот сійӧ, шуас, тӧдчӧ. Кодъяс сдайтӧны вирсӧ, наяслӧн тӧдчӧ. Да, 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 да. Вот. И нинӧм лёкыс, ме думайта, абу, если кӧ ӧтикысь вонас мортыс, да, и пырӧдчыны, да. Пырӧдчасны татшӧм видзас, да. А сэсся водзынсӧ ещӧ раз висьтала, эз ведь сэтшӧм уна яйсӧ сёйны. Ӧні ведь миян прямо асылсяньыс рытӧдзыс только яй сёйӧны. Колбас, яй, ещӧ мыйкӧ сэтӧн. А сійӧ шуӧны, мый американская система, да, питания, кодыр быд лун должен мортыс сёйны яй. Эм, да. Эм сэтшӧм ещӧ система, шуӧны, мый миян вот кыдзи Европаын и кыдзи Азияын. Сэні, шуам, ӧтикысь или кыкысь вежоннас. И тайӧ организмыдлы бурджык. А ещӧ жӧ татчӧ мый ми зэв волшебнӧй ингредиент вунӧдім пуктыны. Тайӧ кунжут. Кунжут. Да. Кунжутыс миян, дерт, абу зэв быттьӧкӧ паськалӧма. Вот. А Азияясын да мый да паськалӧма. Эм жӧ сэтшӧм тай «Али-Баба и 40 разбойников» мойд. Но. Вот. Сэні жӧ «Сим-сим, откройся» или «Сезам, откройся». Вот кунжутыс мӧд ногӧн шусьӧ «Сезам» или «Сим-сим». Збыль али мый? Вот, значит, вот тайӧ уна лыддьысьысь морт ставсӧ тӧдӧ. Да, вот именно. Перехвалить. Да, да, да. Вот, татчӧ позьӧ пуктыны кунжут. Вот. Тайӧ, значит, торйыс сетӧ, шуам сідз, ну, видзны вермӧ, особенно вот нывбабаяслы остеопорозӧн, да, страдайтӧны. Тані зэв уна кальций, коді бура усваивайтчӧ. Вот. Абу лекарственнӧй формаын, а вот дзик естественнӧй формаын, да. И тайӧ зэв радейтана приправа. Вот шуам, азиан или восточнӧй приправа. И мед лоас миян тшӧтш радейтана. Сэсся пуктыны колӧ сымында жӧ, мыйта кодлы кажитчӧ. Кодлы мыйта кажитчӧ, да. Кодлы мыйта кажитчӧ. Но вот мунан деревняӧ, пантасьӧ кутшӧмкӧ зэв аслыспӧлӧс морт. Кодӧс шуӧны, гашкӧ, тешкодь мортӧн, да, и, ну, олӧ сэтшӧмыс, да? Да, конечно, сэтшӧмыс олӧ. Часто олӧ, вот, ми пантасям, вот, зэв аслыспӧлӧс йӧз, медым вӧліны. Медым дзик-дзик аслыспӧлӧс вӧлісны. Ӧтикӧ сійӧ Егор Рочев. Гижысь, кодӧс ми, да, тӧдам. Да, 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 да. Тэнад, помнита, тэнад вӧлі «Космосын олӧм». Олӧм, да, «Космосын олӧм». Передача вӧлі, да, шусьӧ, да, сы йылысь передача. Да, сійӧ потому что космосас оліс, кыдзкӧ вот сідз артмис ачыс олӧмыс, мый космос, сійӧ дачнӧй массивас, да, кодӧс шусьӧ космосӧн, да. Кыдзкӧ вот сідзи ачыс артмис олӧмас. А сылӧн быттьӧкӧ олӧмыс сэтшӧм вӧліс, мый сійӧ быттьӧкӧ став космосыскӧд кыдзкӧ оліс гармония. Вот. Сійӧ ставныскӧд вӧлі вермӧ быттьӧкӧ овны бура. И кыдзкӧ ладӧн. И вот, и артмис сэтшӧм нимыс быттьӧкӧ. Но сійӧ зэв аслыспӧлӧс, конечно, морт вӧліс. Зэв мелі, зэв шань, бур, тешкодь. Серӧдӧ вӧлі зэв ёна. А ми пока давайте конфет вӧчам тіянкӧд. Давай. Вот. Чернослив позьӧ босьтны, курага, тані то миян эм изюм, то семечки и орешки, и неуна позьӧ ма, да. Ну, значит, ті босьтанныд курага, да, ме босьта тогда чернослив. Посни, да, вунданыс. Сейчас ме петкӧдла тіянлы, мый ыжда примерно. Тайӧ то тадзикӧн вундаланныд, и сэсся то ичӧтмӧданныд зэв ёна, да, эшшӧ то тадзи. Да. Но ёнджыка, потому что сэсся оз артмы. Ну, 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 ну. Вот, примерно тадзи колӧ вундалны. Вот, эм даже сэтшӧм рецепт. Вот, шуам, ветлін тренировка вылӧ. И сы бӧрся ведь, ну, сэсся зэв ёна охота сёйны, а если кӧ сёян, сэсся. Вот, и вот, верман уна сёйны, да? Да, верман уна сёйны. А тані позьӧ некымын, шуам, чернослив, вот тадзи вундалны. То, ну, кисьтыны кефир, свежӧй кефир, и сэтчӧ пуктыны, и сійӧ кефирсӧ юны. Сійӧ зэв пӧтӧса лоас, и зэв бура влияйтас и желудок вылад, и, ну, кыдз шуасны, пищеварение, да, сёян изӧм вылӧ, да, кыдз бура мунӧ. А сэсся чернослив, курага, татӧн изюмъясас зэв уна магний, зэв уна калий, коді миян сьӧлӧмлы колӧ. Миян ӧні сэтшӧм, ну, стресс, зэв стрессовӧй олӧмыс, да, шуӧны, ставыс нервничайтӧны да мый да. Значит, оз тырмы магний, оз тырмы калий. Видзӧдлы. Ме неважӧн ветлі тэнад гимназия искусствоад, кӧн тэ велӧдчылін. А, ну да. Да, вӧлі пантасьлӧм челядьыскӧд. Ага. Ну, найӧ быттьӧ асьныс сэні вӧчисны татшӧм интереснӧй мероприятие и вензисны со мый йылысь. А ме должен вӧлі просто жюри моз видзӧдны на вылӧ, да? Да, и коді бурджыка вензьӧ. Ага. Шуны. Вот. А вензисны со мый йылысь. Национальный идентитет быттьӧ, да, вот, быттьӧ колӧ оз ӧнія мортлы асьсӧ кывны кодӧнкӧ, да, шуам, рочӧн, комиӧн, либӧ ещӧ кутшӧмӧнкӧ, да, мортӧн. Вот, и зэв бура вензисны, и тӧдан, ме весиг ачым ӧні ог тӧд, колӧ оз тайӧ мортлы. Вот ӧні меным висьтав, колӧ оз тайӧ мортыслы. А ті вӧлі первой чайтанныд, мый колӧ. Ну, все непременное, да? Да, естественно, да. И ті вермисны тіянлы докажитны, что абу, да? А ме локті сэтшӧм мӧвпӧн, мый, но кыдз нӧ позьӧ та йылысь ещӧ вензьыны. Дерт нӧ, сійӧ колӧ, да, кодӧнкӧ асьтӧ кывны. Ну, конечно, да. Вот, а ӧні ме тэнсьыд юала. Вот колӧ оз кывны кодӧнкӧ асьтӧ. Вот тэ кодӧн асьтӧ кылан? Ме, наверно, ачымӧс кыла комиӧн, ме тай сідз думайта. Ті сійӧс юаланныд, да? Да, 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 национальный идентитет. Эм ведь национальность, а эм ведь, ну, гражданство, да. Да, но сійӧ дорвана, ми ставным роч муын олысьяс, да. Роч муын олысьяс, и ми кӧть тэ коми, кӧть тэ коді, всё равно тэ мукӧдыслы роч. А ме шуа, вот буретш этія, этническӧй этія. Но этническӧйсӧ, наверно, всё-таки колӧ тӧдны. Колӧ, наверно, асьтӧ кодӧнкӧ кывны. Вот. Мед сэсся бӧрас эз шуны: Фома, не помнящий родства, да? Тайӧ коми кывйыскӧд миян, меным кажитчӧ, кыдзи, да? Пырӧма быттьӧкӧ пытшкӧсас став, вот сійӧ водзын олысьясыслӧн став сэтшӧм тайнӧй знаниеыс. Меным кажитчӧ, и тайӧс тэ некытчӧ нин он мун. Кывйыскӧд тшӧтш. Кывйыскӧд тшӧтш, потому что быд кыв кутӧ ас пытшкас кутшӧмкӧ энергия. Вот, кодӧс да. Ачыд он, кодӧс тэ ачыд даже он тӧд, да. Кытыськӧ вот ми тӧдам, шуам, кага кӧ, шуам, бӧрдӧ, да, сійӧс колӧ, шуам, мыссьӧдны, да, вот кутшӧмкӧ ваӧн. Сійӧс ми кытыськӧ тӧдам, намереннӧя, шуам, может быть, некод сійӧс эз висьтав. А вот кывйыс, меным кажитчӧ, тані миянлы отсасьӧ ачыс. И быд кывйын, быд языкын, но кывйыс кыдз язык, эмӧсь сэтшӧм кывъяс, кодъяс ас пытшканыс нуӧны кутшӧмкӧ энергия. И ми сійӧс ас пытшкыным кутам. Вот, и щас шуӧны тай, но миян до такой степени сійӧ рочыс и комиыс быттьӧкӧ татӧн ставыс, ну, абу гудрасьӧма, гудрасьӧма сійӧ кутшӧмкӧ мисьтӧм вот кыв, да, ті асьныд быттьӧкӧ чувствуйтанныд тоже вот сійӧ. Йитчӧма. Вот, йитчӧма, да. Гижан текст комиӧн, думайтан комиӧн. А рочӧн кӧ гижан, сэні мӧд нога думайтан и думайтан уже нин рочӧн. Вот Куратовыд чужліс тай, да? Мыйкӧ тэнӧ шемӧсмӧ оз, мый тіян вот деревняын мыйлакӧ Куратов чужис, или сідзи должен вӧлі лоны? Именно тіян деревняын должен вӧлі чужны. Вот мыйла миянын сійӧ чужӧма, ну, ме ог тӧд мыйла, но, наверно, абу прӧста, меным сідз кажитчӧ. Ог кут сы йылысь размышляйтны, ог кут сэтӧн шуны, мый сійӧ Кебраын самӧй бур, самӧй эш, ог кут сійӧс висьтавны. Но меным кажитчӧ, мый абу прӧста. Ведь первой женщина гижысьыс, аньыс, вот Нина Куратова, сійӧ жӧ тоже сэтысь. Да, да, да. И кыдзи, меным кажитчӧ, кыдзи гижӧ аньяс йылысь Нина Куратова и вообще прозаик, меным кажитчӧ, сійӧ непревзойдённый пока. Да? Кыдзи вот гижӧ, меным сідз кажитчӧ. Поэт, а сійӧ абу поэт, гижысь. Вот, но кыдзи вот, кыдзи прозаик, сійӧ вообще зэв меным. Тэ изюмсӧ вундалан жӧ? Ме тоже вундала сійӧс, да. Но. Потому что блендерӧн эськӧ позис вӧчны, но оз артмы, потому что лясӧ. Лясӧ. Мыйкӧ дорас, и оз артмы сідзисӧ. Миянлы татчӧ колӧ эшшӧ то семечки, и позьӧ неуна татчӧ эшшӧ орешки пуктыны. Ага. Блендернас. Давайте. А, семечкисӧ изыштам, да? Да, татшӧмсӧ. Татшӧмсӧ, наверно, да? Так, значит, да, босьтам. Вот там, да, значит, орехъяс миян, тані лои ставыс. Вот, тайӧ позьӧ шуны энергетическӧй миян лоас конфетка. Тайӧс кӧ ӧтиксӧ сёян, сэсся позьӧ лунтыр не сёйны. Миян сэні Кебраас 30 сайӧ деревня. 30 сайӧ деревня. Ме вот, например, ачым Ягыбын быттьӧкӧ чужи, а... Ягыб. Да, Ягыб. А олі быттьӧкӧ сикт шӧрас шусьӧ Погост. Ага. Вот, и даже Гобовчи, наверно, шусьӧ. Ага. Гобовчи. Вот. И ме мукӧдлаас, ті представляйтанныд, 30 деревня, 30 грезд, да, ме мукӧдлаас эг на вӧвлы некор. Да? Да. Уна... Нет, да, деревня. Да, ме шуам, но шуам, 20-ас ме вӧлі, а мӧд 20-ас ме некор на эг волы. Нет, та ыжда деревня. Да, да, збыль. Сикт. Сикт, та ыжда сикт, да. Вот, и меям сэтшӧм эм цель, мед эськӧ быдлаӧ Кебраас хотя бы воӧдчывны. Быдса экспедиция позьӧ. Да, позьӧ, позьӧ. Но и мый став 30 деревняас олӧны йӧз? Но ӧні оз нин, 60-ӧд вояс мукӧд деревнясӧ шуисны неперспективнӧй, да, ну да, Хрущёв дырйи. Кытчӧ вӧчисны асфальта туйсӧ, пӧшти ставыс асфальта туй, а кытчӧ эз вӧчны, шуам, эм сэні Дал, Мельниковчи, сэтчӧ эз вӧчны, и ӧні сійӧ деревняясыс всё. Пӧшти Далыс, например, некод нин оз ол. Ӧні Мельниковчиас, по-моему, некод и нин оз ол. Мельниковчи? Да, Мельниковчи. Ме ог тӧд мыйла. Например, миян жӧ оз шуны Кебрасаяс. Миян шуӧны Кебрачи. Кебрачи? Да. Шуӧны, например, о, Кебрачи татчӧ локтӧмаӧсь. Или шуам, Пойолчи, Визинчи. А вот и вятскӧй кутшӧмкӧ мода. Ог тӧд, ог тӧд. Ті вот, например, Деревянныйысь, да? Да. Вот, ті, значит, Деревянныйчи. Да, да, Деревянныйчи. Деревянныйчи, да. Вот, миян тадзи шуӧны чи. И мыйлакӧ вот Мельниковчи, Клаловчи, Ждановчи, ну, в общем, сэтшӧм некымын. Вот, татчӧ пуктам и орехсӧ тоже. И вот ме кӧсйи висьтавны, кодыр мама шуӧ. Босьті, локті зарплатала. Кебра шӧрас быттьӧ кассаыс. 3, пӧшти 4 километра, локтіс, зарплата босьтіс, и шуас, век пыралам вӧлі столовӧйӧ. Шӧр столовӧйяс сэтӧн. Вот. И, шуас, пыралам столовӧйяс, и ме, шуас, аддза сэтӧн столовӧйяс вӧчалӧны котлет. Тадзи кинас только габралӧны, габралӧны. И шуас, мыйлакӧ меным, но, сэтшӧм, но, не сідз лоис, кыдз нӧ сійӧ котлетсӧ. Шогӧдыс, да, а эз шогӧд, да. Мыйкӧ ме, шуас, задумайтчи, мыйла, но, типа, кияснас сэтчӧ пыралӧны, миян шуӧны кырым, кырымъяснас сэті мыйкӧ габралӧны. А сэсся ме думайті, но кокнас жӧ сэсся оз пыр, да, ведь кыдз нӧ сэсся котлетсӧ вӧчнысӧ. Но мыйла ме сійӧ сэтшӧм прелюдиясӧ вӧчи. Тайӧ тоже колӧ кинад быттьӧкӧ. Уна сёйны тайӧ сразу оз позь. Да ки он вермы. Тайӧ синмыд петас. Ну мый, гудралам лючки. Гудралам. Видзӧд, тэ уджалан телевидение вылын, уна кодь кад, да? А сы бӧрын тэнӧ пуктісны радио вылад шеф-редакторӧн, и вот, торъялӧ уджыс? Ну, менам ӧні уджыс, конечно, торъялӧ. Ме ӧні пӧшти ог ветлы. Кадр сайын. А, он ветлӧдлӧ ещӧ и. Да, ме ог ветлӧдлы, ме ёнджыкасӧ ог страдайт, мый кадр сайын, меным сійӧ, но, быттьӧкӧ абу ёна важнӧй. Но меным важнӧй, мыйла ме ог ветлӧдлы. Ме потому что охота йӧзыскӧд быттьӧкӧ общайтчыны. Татчӧ пуктам ми, но, шуам сідз, косовӧй стружка позьӧ пуктыны, да? Ага. Вот. Пыльыпызь. Пыльыпызь сэтшӧма, да. Кокосысь пыльыпызь, да. А, тайӧ, тэнад артмас, да? Рафаэлло. Рафаэлло. Да, да, да. Только позьӧ шуны, мый бур. Бур Рафаэлло. Тайӧс тоже позьӧ, тоже кыдзи обсыпка сяма. А гашкӧ позьӧ и этійӧ, кунжут. Кунжут. Да, конечно, позьӧ и кунжут тоже. Ну, всякӧйсӧ вӧчам, мый нӧ миянлы, да ведь? Да, да, да. Ой, пукты, мыйта колӧ пуктыны. Ну, давайте ме тіянлы. Дзоля пань, наверное, да, примерно. Ну, тавы ж, да, то примерно, и мед помад тӧрыс. Кыдзи Рафаэлло кӧть эм, вот сэтшӧм и эм, вот сійӧс босьті. Так, сэсся ме тайӧ должен мый, должен эськӧ мыйкӧ сыысь вӧчны. Гӧгыль вӧчны. Да. Эм кутшӧмкӧ хобби, абу? Хобби. Да. Ой, ме зэв ёна радейта, мый ме радейта. Вот, висьтав. Мый ме радейта. Ме радейта зэв ёна пывсян. Вот дача вылын ме радейта, быттьӧкӧ, меным зэв ёна кажитчӧ. Ага. Пывсяннас быттьӧкӧ вӧдитчыны сэтӧн. Ветлыны челядькӧд, вот именно челядькӧд мыйкӧ сэні вӧчны, ноксьыны. Ещӧ мыйкӧ. Вот менам, наверное, сійӧ хоббиыс кыдзкӧ. Сэсся ме зэв ёна радейта, например, ну, ме мукӧддырйиыс и кыйсьыны тоже радейта, сійӧ тоже менам хобби, но сійӧ ведь абу интереснӧ. Кыдзи абу интереснӧ? Вот. Мыйла нӧ миллионы, кыдз шуасны, занимайтчӧны тайӧн. Ну, сійӧ, наверное, кыдзкӧ нервтӧ успокоитас, ещӧ мыйкӧ вӧчас, да? Коді кыӧ, сійӧ тӧдӧ, мыйла сійӧ вӧчӧ, да? Да. Сэсся сэні тэ мыйкӧ быттьӧкӧ сэтӧн творец, да? Мыйкӧ ачыд вӧчан, и таысь тэныд тоже бур. Вот миян симсимовскӧй конфетка. Челядьяс, наверное, миян эти, кыдзи шуны, но смыслыс ли мый ли, да ведь? Меным кажитчӧ, челядьсӧ оз позь некыдзи обидитнысӧ. Понятно, да. Ну, татшӧм быттьӧ неуна вежа йӧз, да, найӧ? Да, найӧ быттьӧкӧ вот, найӧ жӧ локтӧны быттьӧкӧ, ну, миян мирас быттьӧкӧ, Ен мирсьыс, да, ме тай сідзи думайта. И найӧ вот кымынкӧ кадӧсь, пока оз верстьыны, быттьӧ сійӧ век на сэтшӧм, ну, наивнӧй, да, сэтшӧм бур, нога, ме вот бурӧсь, кор муна, ме век челядьсӧ видзӧда. Сылӧн синмыс сэтшӧм, да, восьса. Да, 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 дик мӧдпӧлӧса видзӧдӧны. Вичко, конечно, тайӧ лунъясӧ. Да, ме кӧсъя шуны, да, йӧзлы, кодъяс, дерт. Ну, просто йӧзлы, эскысьяслы, дерт, и коді оз эскы, мый видзыс абу сӧмын сёян сайын, да. Конечно, тайӧ ведь сӧмын, кыдз шунысны, формальность, да? Вот. Мукӧдыс тай, меным кажитчӧ, конечно, самӧй главнӧй сійӧ Ен. Ну, быттьӧкӧ, мед ас пытшкад ветлыны вичко хотя бы ӧтикысь, да, тайӧ ыджыд видзнас, став тайӧнас. Гашкӧ, рытъяснас ли мый ли, гашкӧ, ёнджыка тайӧ каднас казьтылыны Енсӧ, мый сійӧ миянкӧд всё-таки, и мый сійӧ, всё-таки ставыс, мый миян олӧмас эм, сыысь ми быттьӧкӧ сійӧс аттьӧавны долженӧсь. Но мый, пызан вылын ставыс стрӧитчӧма зэв мича. Но нӧшта ӧти юалӧм кӧсъя юавны тэнсьыд, Лена. Давайте. Мый олӧмас медся главнӧйыс? Но сэтшӧм вопрос ещё сразу. Космосысь да, да. Да, вообще. Но ме тӧда, мый тэ тӧдан та вылӧ вочавидзӧмсӧ, эм. Да. Ті думайтанныд? Да, куимӧдз лыддя. Ӧти. Но ме думайта, мый челядь. Вот аддзан, ме жӧ тӧда, мый тэ тадзи. Да, челядь, наверное, да. Самое главное. Бур. И мед челядь, кыдз шуасны, сідз жӧ быдмасны и кужасны уна тор, и мед оз янӧдны тэнсьыд юр некор, да? Да. И мед век вӧлі рад наысь. Да, да, да. Да. Ну, а янӧдны тэнсьыд юр талун миян кухня вылын, час ми видзӧдлам. Ну, давайте. Тані миян, но, дерт, видзӧдчӧ мича. Збыль, салатыс, кодӧс ми нимтім тувсовъяӧн. Тувсовъя салат, да. Да, и та кампетыс, кодӧс ми эг на нимтӧй некыдз. Да, давайте. Кыдзи нимтам? Багатыр вын. Багатыр вын, да. Олӧм вын. Но олӧм выныс эм нин. Олӧм выныс эм ӧттор. Эм ӧттор, да, да, сійӧ абу ӧні. И тані нӧшта ӧти вын миян, да, так, ӧти гырынчас, да, мыйкӧ лоӧ миян перловкаысь вӧчӧм, и кодӧс ми нимтам, кыдзи? Кыдзкӧ шуам, душевнӧй перловка. Да. Сьӧлӧм шӧр. Перловка сьӧлӧм шӧр. Сьӧлӧм шӧр, да, вот сьӧлӧм шӧр нима сёян. Да. Но мый, видлыны колӧ? Ну, конечно, кыдз нӧ ещӧ, сы дыра готовитім да. Ну, должен, Ті видланныд али ме? Сценарий серти. Мыйкӧ висьталӧй нин. Энлы. Кӧні тэ вӧлін водзджык? Да? Лена, да. Но ӧні, видно, да, заводитчис. Ӧні ме тӧда, кыдзи мен так кольны видзсӧ, медым, кыдз шуасны. Да. Да, медым чӧскыд сёянӧн жӧ кольны. Ну, вот и бур. Да ведь, чӧскыд ведь. Збыль чӧскыд. Висьталӧны тай, видз дырйиыс этша тор позьӧ сёйны, но ведь сійӧ абу збыльтор, да ведь? Зэв уна чӧскыд сёян позьӧ дасьтыны и видз дырйи. Да. Да. И абу дона тайӧ, и зэв пӧтӧса, и зэв чӧскыд. И сьӧлӧм шӧр. Да, и сьӧлӧм шӧр нӧшта, да. Да. Но, ме либӧ тоже видла, сейчас эн на лой. Видла, видла. Ой, збыль чӧскыд. Дерт, эськӧ нӧккӧ соттан кӧ, гашкӧ, да, мый да, ещӧ чӧскыдджык лоӧ, но миянлы оз позь, миянлы сідз тырмас, да, миянлы сідз тырмас, ставыс тырмымӧн. Да. Но коді пырӧдчис видзӧ, сылы бура виччысьны, шуасны, да, и мед век сюрас мый сёйны. Да. Но а ме кӧсъя телевизор видзӧдысьяслы шуны, мый талун миянлы сэтшӧм виччысяна сёян, да, видзӧ пырысьяслы сёян дасьтіс Елена Хозяинова, коді уджалӧ миян «Юрганын», но сӧмын радио вылын, Коми йӧзкостса радио вылын шеф-редакторалӧ. Да, ставыс сэтшӧм збыль. А ме кора ставнысӧ миян пызан сайӧ. Да? Аттьӧ. Да? Став бурсӧ.